Tam sim no ces kuv yuav mus pem kuv daim teb no, nws yog daim teb qhiav os, kuv muaj me nyuam thiab ces ua tsis tau ces ntiav Hmoob ua xwb os. Kuv mus saib seb lawv dob tag li cas lawm os. Nyob ze ze peb lub tsev xwb os. Es nej nrog kuv mus saib saib kuv daim teb thiab os. Kuv daim teb qhiav ces nyob qhov no ntsia ces twb pom ntawm xwb na yom. Nyob ze xwb tab sis kuv tus me nyuam tseem mos mos li ces kuv thiaj tsis tau tes mus ua li. Tsis muaj neeg zov thiab kuv tus txiv los nws tsis khoom thiab ces wb thiaj ntiav Hmoob ua xwb os. Wb ntiav Hmoob dob rau wb xwb os. Ntawm no ces yog txoj kev wb nrau tshiab, wb yuav los ua tsev rau saum no ces wb nrau qua tsev saum no ces qhov no yog txoj kev wb nrau na. Tam sim no ntuj los los nag ces twb muab dej muab av tshoob tshoob es zoo li no tas os. Yog thaum twg yuav ua tsev ces tseem yuav tau kho kev dua mas thiaj li ua tau tsev os. Tag nrho cov av no ces nws yog kuv niam li xwb os, kuv niam pog li os. Thaum ub txiv tseem nyob ces txiv yuav leb cov av ntau ntau no, niam pog muab ib leeg ib qho rau peb os. Cov av no ces yog niam pog li tag nrho xwb os. Ces qhov no yog wb lub qua tsev nyob saum no yom. Kuv coj nej mus saib wb lub qua tsev os. Tam sim no ces kuv tab tom tuaj yuav los txog ntawm lub qua tsev lawm. Lub qua tsev no nws yog av, av nws ntxhab na yom, ces khawb tau lub tsag tsev siab siab heev li os. Tej no ces tseem muaj muaj nyuj muaj twm thiab. Nplog tso tso nyuj tso twm ces peb tseem lawv xov laj kab thiab. No yog wb lub qua tsev wb khawb yom. No ces yog wb lub qua tsev os, wb khawb lub qua tsev no, qhov no ces siab siab heev na, siab heev ces yuav lawv khawb ob tshooj li no mas thiaj tau os. Mus tom no ces kuv qhov teb qhis nyob tom no xwb os. Teb qhis nyob ze ze tsev xwb os, tab sis mas tsis muaj neeg zov me nyuam ces ua tsis tau li. Lam hais tias ua teb qhis xwb no tab sis ntiav Hmoob ua nkaus xwb os. Kuv tus me nyuam me me thiab, nws quaj quaj thiab ces kuv tsis tau tes ua li ces kuv ntiav Hmoob ua nkaus xwb. Nej ho sawv daws ho nrog caum caum kuv saib kuv teb, kuv cov teb thiab ho pab kos like thiab rau kuv thiab os. Ces kuv qhov teb nyob ntawm no xwb ne yom. Kuv ntiav Hmoob tuaj tag ces kuv yuav tuaj saib seb lawv ua li cas. Tau ob peb hnub no kuv tsis khoom tuaj saib li. Kuv tuaj saib seb lawv ua kuv li qhiav zoo li cas lawm. Ntawm no ces yog peb lub zos Phoo Kham na no na. Peb lub tsev ces nyob ze ze hauv xwb yom, peb lub tsev yog lub vov ib qho kab npwb xim xiav xiav nyob hauv xwb os. Xam Nws no ces nws kuj muaj roob muaj hav zoo nkauj kawg thiab os. Kuv li teb qhiav ces zoo li no xwb os. Kuv cog lig lig qhiav twb tsis tau tawg paj, cov lawv cog ntxov ces twb tawg tawg paj qhiav lawm. Kuv lam muab yees yees li no rau nej sawv daws nrog kuv saib saib xwb os. Es nej los txhob xav li cas thiab, ho los caum caum saib kuv thiab os.